Avame ametlikult Eesti tuuri Euroopa võitlusspordifestival 2026 ja no loomulikult me alustame Pärnust, sest Clash on 4 korda toimunud Pärnus. Henri Hiieme, tervist! Mis siin taustal toimub täna? Tervist! Taustal käib siis MMA põhigrupi trenn praegu ja meil on jagatud põhigrupi trennid siis niimoodi nädala peale ära ja täna on meil siis pigem selline püstilöömine, MMA striking nagu. No tundub, et ei puhka ka suvel. On see võitlusspordi tase Eestis jõudnud sinnamaani, et huvilisi on nii palju, et suvi kukub, aga sportlased ja harrastajad on ikka saalis? Ikka puhkame, aga vara veel. Kõigepealt teeme siin Tartus MMA suvelaagri veel, suur MMA suvelaager Tartus, siis tulge sinna ja jõuame veel Deliik 12 teha. Ja siis juulis ikkagi plaanime ise ka puhata, et lihtsalt muidu ei ole jaksu, et sügisel samasuguse hooga jälle edasi panna. Henri, aga tänase kokkusaamise mõte on tegelikult rääkida sellest, mis toimub võitlusspordi ümber, mis kasu saavad noored inimesed ja harrastajad ja miks mitte vanemad, noored ja naised võitlusspordist üldiselt. Ütle mulle, kui paljude inimeste elu või vaimse tervise või raske olukorra oled sina nende 7 aasta jooksul Invicta klubit pidades nii-öelda päästnud või kaasa aidanud? Näed sa seda muutust noortes inimestes või kelles iganes? Ikka näeme, et eks meil on selline, kuidas ma ütlen, selline oma aura või selline oma kommuun tekkinud, et kõik ei jää siia püsima. Tullakse, minnakse, aga ütleme, kes selle sama energiaga siis lainestub, siuke tiibim jutt juba natuke, et siis nemad jäävad. Et eks me oleme kindlasti väga paljusid mõjutanud ja päästnud ka kindlasti kedagi. No see treeneritöö ei tähenda ju ainult seda, et sa valmistad sportlasi ette, tippud, kes tahavad Eestis tippu jõuda. Treeneritöö tähendab ju vanemaks vennaks olemist, mõnikord isaks olemist, psühholoogiks olemist. Kuidas sa selle kõigega hakkama saad, sest see seltskond on ju suur, kes sind vajavad ja treenereid vajavad? Just nägin niisugust head riili ka Instagramis, kus oligi treener pandud erinevatesse ametitesse, et küll on bussijuht, küll on parandaja, küll on psühholoog, küll on arst, et ega niimoodi see käibki. Et ma arvan, me ei ole veel seal maal, kus võib-olla finantsiliselt oleks võimalik niimoodi teha, et ma saaks ainult võib-olla treeneritööle keskenduda. Aga eks me selles suunas liigume ja selle poole püüdleme, et praegu on jah niimoodi, et 100 ametit korraga tegelikult. No see peab olema sul missioon, sa oled ise endine MMA profivõitleja. Mis hetkel sa otsustasid, et sa jääd selle ala juurde, isegi kui su enda sportlaskarjäär nii-öelda läks siis pausile või lõpetasid ära? Tegelikult oligi see mõttes Kuklas oli see kohe nagu olemas sellise varu variandina, et kui nagu asja ei saa, et siis ikkagi jätkan selle alaga ja kindlasti treenerina ja üks suur unistus oligi tegelikult see, kus me täna oleme, et Pärnus oma saal ja õnnestus. No mis see oli, et asja ei saa? Selgita nüüd seda ka. Raske on selles mõttes, ega see võitlusport selles mõttes lihtne ei ole ja kuna ma võib-olla ise selle tee olen läbi käinud, et seda lihtsam on treenerina, ütleme, õpilasi, sportlasi mõista, aru saada nende rõõmudest, muredest, et ütleme nii, et iga raske asi ikkagi elus õpetab, kasvatab. Mis sa sellest arvad, mida Tyson Fury ja Uku Jürjendal räägivad, et kui läheb raskeks, pane aga gaasi juurde? Ma arvan, see on hea selles mõttes nagu siuke psühholoogia, et nagu piisonid kõnnivad tormi sisse, et see kiiremini läbi saaks nii-öelda, jah. Räägime natuke veel Clashist ka. No 4 aastat on 4 peakorraldajad siis ennast tõestanud Pärnus. On olnud selliseid sündmusi, kus saali on müüdud rohkem pileteid, kui tegelikult seal kohti oli. Mis on nende edu taga? Kindlasti see, et nad on noored ja pealehakkajad. Ja tegemist ei ole lihtsalt selliste teeme ära tüüpidega, et ikkagi keskkooli ajal olnud sellised aktivistid, olnud noortekogudes ja nii edasi, kes on siin õppinud kõrgharidusega,
et see kindlasti on see edu võti ja noh, eks me oleme neid kindlasti kõvasti toetanud ja suunanud ja aidanud, kuidas ütleme seda asja võiks teha. Tead, mida mina näen, mis teil on ühiste? Teil on süda õiges kohas ja seda on tunda. Et ei mõelda võib-olla esimese asjana ainult matemaatiliselt ja tehniliselt, vaid mõeldakse ka päriselt inimesena südamega. Et see viis, mida mina näen, kuidas klassikorraldajad, sportlasi kohtlevad, see on väga kõrgtase. Tundub sulle ka nii? Või tegelikult tagaruumis on ikkagi midagi sellist ka, et tahaks öelda, et tehke paremini? Noh, eks ikka paremini saab kogu aeg teha, aga jah, selles mõttes, et Clash on väga kiire arenguhüppe teinud ja olles ise ka võistlenud erinevates liigades, käies praegu oma sportlastega erinevates liigades, et selles mõttes on tase korralik ja me teame, mis suunas edasi liikuda ja Ütle üleüldiselt Eestis, mis on võitlusspordi kõige suurem mure, mida me peaksime kõik ühiselt lahendama? Äkki see ikkagi, et võitlussport on ka sport, et ta jõuaks ikkagi, kuidas ma ütlen, televaatajani ka ükskord, et meil ei oleks võib-olla ainult jalgpall, korvpall, võrkpall, et jah, äkki see. Ja mis see kõige suurem rõõm on? Kõige suurem rõõm, andmise rõõm ikka. No ja lõpetuseks võtame selle jutu otsa kokku. Kes sinu sportlastest sügisel Euroopa võitlusspordifestivalil 2026 või Clash ringi puuri astuvad? Võitlusspordifestivalil nüüd kindlasti astub üles väga palju sportlasi, aga Clashi siis peasündmusel Karoliine Moones, Enrique Käänik, Olavi Tanel Kask, Markus Tammik, Kenter Metsavats, Sander Kaju, Sten-Erik Laadre. Pärnu koorekiht on kohal! Karol Kennet Lootus muidugi. Aitäh sulle ja edu teile Pärnus ja ma loodan pikka iga, et 10 aasta pärast, kui 17 on, siis räägime siin jälle ikka veel. Aitäh!